ase echeye. That is there. Lakini nene kia yate birue, it seems itaweza kuwa. Si hivyo? Okay, next. Tikadora cha kerecho. Respect. By the way, respect. La vera pasa kuleta conflict. Lack in common sense, my teacher. Lack of what? Respect mwalimu. Yes, my elder. Yes, now. Tikata etego ochaka iganga ki. Igo yaro lekanire nga ase miake yaitu muna twikirega ase miake ye muri bono chisegi nkoba chire. Pone kero chi achire nga kitobwente go chi solve nga kitobwente go chi konya. Ochi ando erinde chi ebintu bibe buye kiagara family members bande bonsi piba kutoka senka yao nyinyi ndio tegemeo omongina na mondoki omugaka bona abantu bonsi pi wanawategemea ninyi ninkyo mubwente gukora erinde mechande yemanya kwera una bone yintanga ni mwateba finance nyakimoroje muratebe ebra alete conflict amangana yechibesa nakira alete muchando ngora kama chiku kwagere nga isiko koruga nega ni muchando kwa ndokike no letu number 1 nekero eita okonyora kugocha se family kotali koba share buya n'abantu bande bonso umuntu atari kucha atari kolema ndata kotabanga kero chikutumeka nabo manyiri nga nkonyorore besa eita mugaka ose lakini njere kutumeka oyo ndata kwa ndokike oyo ndari komanya ebesa rongo soere lakini wacha kutokera nga ebesa kwa ndoki erete okubuli nga ntebi nga yebesa yacha wate yango nsumbule ebesa kwa ndokike yarire ningi go tikara so yonde oyonde ero tali ngo ekaro yare kutumeka ana yone nga kulingana emiaka yetu na tokwenya kutokunya kukina naboko nyema ano onyituba tiesa buronge nabona nyebesa na betu mwe nyomba lakini kero tabete well informed na ndo openness ya ndokike ero lekane kwa majuko kagerunga kero kendo kale kuli chiba cha ndokike chaera ondete koteba assist yetu ekegorieke ki miake ye egente kenkebwente kurwana mono kebwente kutoka mwina nabo nya koraga kucharali uchi mwina kero bona enkongo inti yao wakondokike kwayira biri alivo enkongo inti ye mwarura renero alivo mwakorire bintu komo wana nkura tokerero ogora ndokike otake tukutwara besa ogora ndoki okobisa ndu ateba kurumuisho ndenga mono chibeza chikurwa sabana echigo cha sabangena mono ino mungu no manya ogora ndokike nero siba osiekera ndu akwana kurumuisho ndi ego chibesa negente kemo kerasarie nyumba ya opi waseka ogora ndokike kusikichia gache ndi wana ine e wallet eyokobeka chibesa tabego build ekwagacha enka waseka ndoki kusita guri na bangi cha tagwire ekyagaro bwege nubuji basoka ndokike obolete mono abantu bunaba umuntu akusabe loan ngosa mulero ngosemba liba kwa wabino ngosa mulero osene loan ya mugondo osene ni agento kende kwamanya no mungina osabeta karuni kao gekyombe konya kusabe singora mwaka wacho kubulinga ngapo chiba singa ne mina yetu ukakorera kendeki emi ukakorera kie miengima ngachiba sichane ingi chako chanda kili kama kanyanga machano kata kukieka noro bono ingi gekore tu muchanda paka yekero muntu bisa chibese goso transparency korolekana woni mo kongeres transparency ite korolekana ingi gekore tu muchanda uyu can you explain ngora ngeres ra kaigo getegenana njeraki inunda ta kwali baga teka bangena barate munda ta kwali baga otegena na njeraki buyamuri mata na omuraki na ante mini tinga nai mate ba ko banganda kwana ke bacho ko bangana kekyo ega wo kwana ge konyunde ndi wana ini na ge kwa thola abangwana ega na ndu toko kwana ke to konyo mundu
na kina abatebie gitabu ngiri n'abatebetia gotabanga onye toro setie ebintu byao biya igo gochikomenya bune esese emenye tomochi omotaka ndiwana inego ese meto mochi omotaka igo ng'akimete goteba ese meto mochi omotaka igere tabauti ne ese meto mochi abantu bakatete geke ikere ese meto mochi omotaka igerete endagere koriri moigo ndiwana ine emirombeta bikote gento geke by the way no amageche na baragirie ese yu muri kora ase saku na ende ga kuri kindi gyonsi gyagera bono asoko kata to komenya ndiwana nego na ende ga gwaku nonde bwensi gase saku mwanya okora research ekyagera nkari kobera samo kabera samo ngakagakora gakure nchara ekarenya mechi kyaro wekanya kwitanana kase saka nabo kara akuta egende yonse kakwere para ekyagera na kuchi ejanjiji nyingo konyachi chigari chikote gento keke igoko kukwabo ngakekore lakini obesese emenyeta so muchiore buya number 1 ekaro chombe chigo sibigwa nero ngiakora ese digo sibigwa ngana ere bilombe tambikora gento keke obesese yu ngokore ruwere sani teri korutero ndageranse bali moko research teri korutero kimanga ru hivi nebwate sani yango na ende nkokorwe no meno kusama uga teri kori gento bichabo kabu go ese sinabo kumeje kona binga iga no ne lyokori byanda nabeko gento keke ende by the way njaga acheire elinde tebasa kobe kobo chabo everywhere njaga acheira kanyumba kaya setagutwerwa gosabano hinane bwate nyorore ese seye igemeta se compound egitire buya tiri gukuna na muntu na ende te gukura isi kyaga te gutako nyari bageru majo kana ndogeke wono igwa abantu aba bamintu mwikire myake otebe getibuya onye nkwebe getebuya korumagega wone go determine nsese kiyo gukikoba gocha mutu asokora kana ndogeke onye nkwebe getebuya korumagega nabura abesese emenye tasa ataka egwa kunonde bwensi musaja yura goro para no ndamuburi nandi muntaburi kyagara bana boka babweka boka na marioki abana ko ibolete boka ngakibali oko chongeri kumuntu okubota kwa tiki tayo enchale gokoria kwebe getebuya omenye tabutu okori keri kwanyora keri gyaja na kwakara kendo nando manya gotoko kwalwa sino buru kwa kani utodi ke ko tanga ntali yedirende ngakingo chikomenya wata tikambe ke konyengo konkora ndoki bono kori kendi gyonsi umugaka ase myake yo omenya ta sibi chinsuri chigo koria amoya tabanga tika na bana toka chereti na kani tegente ngana bana tokoroseri bali mwa barosereti lero nko tali bonsi ngokora tabale bakubekera mesanga bana kwa toroseti kakarari tokorora je by the way ngora tebyo yone ngano nye bonsi twekire kokutwanya olege ntu twaragura kabosiga twarari twarosi bichabati na ntu twarare tubugimange ndi wana in kyagara bana aba turari gitukure barabungi bawacha kuriki intuntu arigire tukubyonse bantu bale mweri nete mokeri nanga na bana tokora kintu kike monta kunyoga turungi mambi kabiri ne sukari achikogenda mugono ngana bana kantu kike masani one menyembuke mabole ngaki obuya na boliti abande nga abana bagenda Nairobi bamenyete chichochi lichichi story at your age kwanyora ino mode meire cho yarari amma gorago tinna korunse gocha mubwati abange nabange bakwagura chicho ime bamanya gutema lakini abana bali mwakine timo katsomera chibasa chaino ebabwate chicho chechi story Nairobi ayene binagwo kwa swama akwari gutira binaguma gutira ochigo uta abana bako bata Nairobi kasubati kaminanga omuriro korage tukiki manyu ubwata abana 7 sikuna uwezekano abana bakuchanga korori lyoki twende kwa shoshi tuone moshi
Kiagara mwabo. Moshi ni nini? Yaani abana kwanya bali liko sokoro. Akisha tuone. Yaani baachire buo etua. Ama nene. Abana bali buo gendo etua. Ekara kuna vitu fani. Badari kora gendo ke. Batana korora. Kuna vitu fani hapa. Bono ndaite kotebanga asimia kei. Me dosyo boge mo boino boba at least ta kuna kweli na mono ngabono mwili nete abana bakare komenya boge mo buya naende bono emyaka mutigaiti na emeke muruense yake ane bono lema kwita yo ngayugo ta komenya baka ka ugo bono ntebi ukamenya reme chando kai okumvukana ne chiguni okore biashara bye chingende okara boka pwe nande ngokuore gogote ke bono tabauti teyo bono nginda tokoteba kelimu anyorire geke gitumie buya na ntako kakupanisho yo mino kale moyo komore komo manyanga imwe arure na asemo aeteire bono bika namanga manene nyasao tokonyiri onde taragenda mbalenga tuli tali mangana ngitu aeteire tali bo hakilonye muri kanisa mwenzi hakanyo ndo mino ndo ino taracha uri ndo mino na mubulani ngaba mito twarurale tosukuma nake gasama tukatoka ndukike bono ngano uche kubisira kibesa bono onye nkwa bisite kurwarali kwa bisite kurmaega bono motebi nabwo atasinga cyane iri bwe yama ngakitoko yakora mwabanga karibu kaino kyambale ngamole bono banga karibu kaino babiri karibu kaino nayo mate bono nonyabanga nambali nabatebi tukuru mwisho ndi banki tiku bakutumika kibese bubi nabo mungina ko gande chiro bali barakora kini bona aba ojimba kwa no aba baikire no machoko mongina ko ende chiro kumenda mnyako no kuri kibando metodi ibiri oche gojo gawe konyo anamanya bwali nganaika manya irenga kitambe ke kibando kiba jakare keke no nyomba ako tete ngiokolet pamenya kwenda kwesungi asomo ndoko njibano ngakinka beshi njengolete wachikobeka madeni mutaba ngate kuchikobeka kendo kike bono mungina begeta madeni everywhere wacha kunyokote yumo kaka ngebesa nchigwaka na lideni ideni ki ngachibando chitu ako nako etebesa amanyabwali kwa machako muri amanyabwali nako nyetu yani obwegenwa dani konta tekoteba na bwata ningaki komwaro sijaga budget kaino ko komenya nyumba muna more babere mukareke ndokieke mukarinde nainde katika rako muna karokina muna kaoka ndokieke karenge bono morale mbabisera na kibesa arabo abana na baroba mayo jigoro nanse na baroba babisere kibesa baba bisere kibesa bono mwachiri by the way mo konyara komenya ikonta tekoteba ngasebesero ase miaka yento chokwa by the way na chitiri mo asegete kungunya korandi crusade umungina na ero lingo moturesa rabono no mwaka na lingo sininkie kanisa ande ase miaka yi wono kunya korandi crusade aiga marani uchimati mungina gacha kamonyerera nga pastor no nyituri kanisa nyomba mbobi ngumbu ningi mwako no nyokonya ko weta nyomba nerioki koma dengi kyaba ntomenye ti nyombemo kiro montamete mwaye bono aye bono rorocho tu sabiri kabanga bona kande onye koko ocha tocha na mulisionde ocha ya bwe kyara genteke muntu tageti muntu ndakora gento kike ibona aye bweka ogocha iga oto sabira yo odotige ngabadende nga abaro ningi no mulisi lakini togo ika asa bila akorire moseri ana mana bana akorete tokagana baka ntwasa banga mate ya bana mulisi egento kerega gekorengeti yano kanyere kajaba mahate kusonya kwa noje crusade ngonyoro bono bakamanya wikaranza tokaba batatu chikubaligereria abana babo ngake bali bale buya chikubaligereri nkibono mu chando ino mo ngako katanga pasta mbona mo ngina koleta tikakotebi mongena gate bono nje pasta tindiko kira kyo bisa tigangote ingi mugako yo ntura amenya nera ngemetie nyisita kiro monta amenyete bwo
ya ikiri pakasi pambo tingo kuna ye ng'ombe nsibedi chingeni ya beteli nchiko kule yane wana kile monta bate pambo ya ngama rangeti yane kerushiko embura ne tutingo mwanolera ngo mwanolera itakora kento kike ngwekerera abugo unabona bangene tabiniri mwauje mweremi ngomuga komintu na bako sibi yanga yaye boko ngumbuyo ngina bange mugwekenga kiye kwata kwa bwatoka ona kwanya mwaka abike tisi kwe pesa ni ekaraya agwe sibi yanga kwa kwata kendo kike kole moyo ngomuga bona riisa tigasibi egente kine kebe ekero muga kurio wale moyo agwe sibi chianga kole moyo ase nkoro ime is very dangerous. Chagara no ori. Kwanyora kwasibirie yao kwakora kento kiki. Lakini yae kwakora kento kiki. Kwatigari. Ngesibiri. Bati wina beto kusokuje kwa yaka maji pako mwaka kotenga bona ye. Changa chana kuchagara. Wakakambara basabi mate. Wakakambara basabi. Ata kitukusibie yanga yae irabe. Aya kwanda kwa tobekanga tobeki mina konya kwa rosiri kwa yitika kwa korento kiki. Kwa utegura. Wono ko kan ngabona ko chakara ora kento kik nande ko isane kanga ngana kania changa changa kora asen koro ya yimi na bora nyole toyo asena ara basacha bako beka bakungu enkoro ime erumunero asomo kungu ako soi moisana abu asai na bora chaka kunganya korwo ekene kera gero nebe sito kora kento kik kya garan kya ko erebes inkyaro che kya mana korwa sole inkyaro ko erebes Matra bora tengo mungu nungu charo mitire bianga ndo senebi bitu baka bangena liba kalemba denge style nara monga kalende bangena mo bali bakalemba abwate style abwate keruko kyo mugako yale kwikaranza ndekwa nini abwate neke kombe kyo mugako yale kanto kike abwate bintu machere that respect no ne yale nge ye culture yale ko konya bangena buya nabanga ba feeling nkibali lero tato ko ewege echagi ejete okoboli unga onywe okoboli ne chagi igwa ne chagi okoli yako senero ngoli okoboli unga ne chagi ekati ye chagi nero ngoli njo bawe ngeke njo okoli kero gwa kirale ngati ganywero ngoli ekyaga nginare konyi lero by the way ebanga naba mubwate bintu nyomba buya bana baka ndo keke babe kusekaro kende bine mwako ndo keke okobeke enderema nga usike we withinga bagaka nenderema bakulia wamanya kubeka ndere momo solio monge anya bacho koro baro batake gotongere bono koko chobekete esani ye mugepira eko tuomera chiswanta kusangana na makoka sore korosa Muya mole omugaka gwete kete ate koko yebeka nabe nabera mocha wale tayari kuebacha ekaka nabera Bakaka gakigana araba agachira kego emyaka nere gwi by the way emyaka nere gwika abagaka bano ne ndagera atageta nyore ndagera ero sirie nchirere ngaki inga emyaka taringa no bwaro liko sengende emyaka nere gwika bona atageta nyore ndagera gete akuri na amani lina kundire mwaleta lya baluya li ya saime goje ngabona sabato to sabato ragere likora tata yale bami kosene suguma erojiko chigoro bade kwenda takota banga abanda mutake tokolendo ekonda takota banga obwege nwa ngakibole no obwengenjo ezo diri ne conflict as a family as a myake yeito tema koba gentoki omwegeno anya no mongina kabo omwegeno asebesa no mugaka abo mugena sento kike asebesa manyo ne yaino gento kende mugaka wenda kugorobo limo na ngora eresa ne video kwa online mungna yata kwa gento kike nani okugorobo limo muka utamanyeti chipiki bijira guturungani okale ko mukungu mateti bintu tedi byanshota yumukungu wono wikangorobo limaje kutokera ujimutwe kwa gorobo limo wenda kwa kwera katika bere omuntu uri ogenda omanya no buli mubwaye ekagara omuntu yokoze kantu kike omanyete dani make sure koko kore ibintu bona ase myaka ye kora no mungu no gakora kantu kike kare moyo kora nere ibintu amo ekintu kya kabere twateba mwalimu ekintu kya kabere endagera food hakiko se food ya eta conflict
ngaki ndagerera arete eko yengie mesori enjere yenda na meju ba the way gato bega tuge ndo kana kwera sasa ngencho mwana bona nyone nga igwa ege ntaba gaka bange bagutaka ke gusina na bange ni ndagera ba tuna bona kare tinga omugaka bona gwikindagerera abairo to takero sigwita kodiki etayo we kogota gitaga ntaka ya igogocha nakwo ugocha ni chinyanya ukinaga ntungu mungi na korage ntuki naga agente kero sto korage ntuki ekiri onge korage ntuki lakini ochenga ni kinga chimbo ke jali tokoria chimbo wasina jumo ngina aliki ntinde goro korage ntuki na gochiatema na gochiatema chiri ntinde goro korage ntuki bono we come kishua wa korage ntuki wa rosiri ayasen asenare asengole taiga mugaka naro karansiti mongino ya gajaga mbona pasta bana kitokora era ikaransiti akitokora kama den jimna na jana bondo juma ko ya ko ikaransa iko mongina dati ko karansa ko remonto bagaka babira bastarabu rero no ino kolete ndagera mbali ko rake nduke bagaka bune myaka ko kora nguseba ko bawo ya timanyedi yani aru mustarabu ali para liuka chipenji chikabekere chipara mugaka ali chipara iguru moro mwako nyakote barati tara tobekera moro mwana ko baba kabunabu ngumuntu busa tu abeke tinga moro asibu ninkyo bwate ogwetie kara abekiro moro arabe ko moro ngubudia batwanga ninkyo gwetio kento kegweto ile karo moro ngobeke toka dikendo ke lakini ninkyo takete okokonyeki mwako yo manaro korukwa seitari ogwate chigari cyare koru eje matatu chiko genda gali cyare kubeku cyare kubeku chipenji moshinyoda chiri bare kusuki ibangi nabaga bande bazuki ibangi bangi era abaje gali seisano dima akamya kubatenga bakakaba njabona matabu nankorwa ikona bainoki ko genda nde mapema nchikusangiri chibesa chie chigari inubona ngimuku chikusangiriri waka ojo labori kungure yaneri nande ngama ene gentonkeri yako chikusangiri arino konda nyomba anyakoma na kurumamba kaliriri mugako yo makage chikubunga ayi ngakibona tuboliga no matenga kagenda akabwatira kangombe kaye koboko kalenge keke kusi nande ngaurusi kukalenge bike umungi nakachikonyene ngakira atagenda nkikyaba akanyoro tato so ko tebinja tanya ko gwata moro kisa ala etorosia akanyali tukire kwendo kike uchiro chimata na akatonga ola dire kendoki mongino ko kumingera bona ba ngera ri aru era kosi lakini mongina akatwale kende mangaya ngombe ya ko kana ko yoni bono mongina na era kabera ange kana ngombe ata kitigo te akora kendoki kyagera tanya korole kana akakarisia marawa mongina akama mongina ngo soka renge na bike ko jikebiriko mongina akasoka nande kuchikwira na mapema kanyoro mu mwaka na bonde hero ngakate ko nasaba akabandi mongina uri akama mwaka uri akama mtebinga ari asoko iri bere kebiriko ichiro rore kiombe kende ikonya ko rakendoki onya ko bike ibere ibyo bagachi bagasoe kiombe kilikia bangina bako era na chibase ichiro akachi akayagweroni akamate toka ende tukuri akangombe kandi bakagura bona gato seko kenda mbaire bako mugako yabwate farm yichombe chi grade diri ngana liyo ka era tikungaki ayenji moko choka nduke lani orase ochiko chese ngote takotanga tako base asokunya koko moro inu asokotebereria abantu bande barosi chini buchapu ndegwana nego igome kishua kwarigirie nchira naye no nase myake orosia abantu moko rake nduke moko nya komenyera as muntu toko tabanga no bulwe gasi okora buo nabo twale gasi okora igindagera akano musacha kuragera hotel is very dangerous mubwatu musacha kunya kuragera imechia kwa ndabamura bamwabo kunya kulia makima everywhere ubwatu mugako kusangeria makima everywhere agocho bana ngatikambe kese omanya kulike furi nakaga ngeni nchare kwanza na ando raga bakwetania banyeni ndada ko teba iga
twara omosacha abasacha batakuria amakima everywhere amakima asa wente koroseri kung'ai mwao nyomba narakuria endagera omong'ina wakanto keke by the way natakota bang'ase emiaka emwe ikire bono tega kunya gwechanda itukundi nande ore iburu omuya nande ochikosokera omosacha omong'ao ose ochikonyora omokungu omosacha omokungu omong'ao oyo nere moguku komo bono onyera akere kware konyora korwa ase omokungu kung'untera ndegwanaine nateye ng'a basa takorara takobera isiko gwache gocha butuku kwara acharindiko kwara ikaransa isikabu kato kwara no bekegesa kuichoro chikene ngana kwata kendo keke kakamba bitari kutoka tari munabo getema bide kwa penge suguri akasoka ne bagwacho aitacheranji ajeranji na ndo staja ko sando hotel yali yebiteri achiko jande ngaki anta digasiari kire ne government kusina company ende no kwa ndanya koro itai ande there akora kendo keke aira no bera na airi mwao umuntu kumenga kai doje muntu lero akara naye kumungena kukwaro lido mugakoyia kene oberireka natako chako chimugundo kwaso kochitirisa kwagenda kuchirogoroko chimagombe ime okare megombe ime bwebukerete ominete bikundo bibere kibitatu ole mururo bwoga wejigende you people abangina abo mate abangina ba igomo wechwara bobe bono kukwarure ngomuntu na no akarisi ko na irera kagasiaku karagatiga na irete guni nara muturuguru mubone kibone seroroje ngaki Hello. Aba makore bingori yaisa. Yai, no me tenga ba kamba batamanyi ndiko semoka na meta chimbuje. Ebilabi bina bege turigana kya nkwanya korra mokao. Inde kwara mutaburia karabe ngankeke bano tumeteka. Kwa manyanga ine ndocho muntu yo baje bagora bege. Kamera chimbuje. Ama bana batamanyi. By the way, semokora nebirebi. Mukora nebirebi. Igomba tebi. Igwa. Mokara kwe. Ote won tutana bana mocheri, oto choro ringo. Omaka yaya. Oyo neta bwate mbuje. Ani amebe chimbuje kare, otakotike toke. Wamura. Won tikana raboli. By the way, that is that igwa. This is the right time okora na chomo umongino ochinchara. Ukomwikara anste nyomba. Kiara bana mwagote ndeyo gwekumba chi wikera magoro. Oyo ndo na cho yonde chinchara, no yondo kora kendo keke. Mwana chana ngora chinchara muri nyomba muri begete etio. Emiake, egake emiake, ngibona mukonya kwesumbwe. Bono, umuntu kwanyora bwate chinchara chingana chingombe. Cyangwa yo kumana yataka watiki? Tayo. Na riura amanyengo mongena na jetaka bwo kwa orwara ngaki. Na jetaka twara gentoki hamangere. Tari kwa mkwane tiri adenge ngaki. Harenge soft bona jeta mangera akora gentoki. Hakara kwa ba wea. Koso mwaka kwa menga mwaka ndo chini kiarange jite kabutoka. Kiana bono mnabona chichachi atolirwe mete kwa manya. Bono ora buriuka tumanyeti. Wata takota abanga kabeta yale aso muntu wange tikakwe ko pretend mono ngantubona mati wakotiri ngantubona bagaka na janga nyoranga kwansi ebisi bikoro kabane baranga mojogoro mojogoro kai ayo yesa ebise mojogoro bono ko kuminga ine bono liaisa umugako kunye gutebaka chimbako nga mojogoro nga bono manyenye nkorigia kyagara nkaneke goko gakora ndike dagarera onye kwanyoro kwa olio beire ke goko mwazinga kimole ebigoko birenga bibere ngoko tebya kwati kwaba manyenye oneke goko manyanga mwasi mwabeire ke ntoki nkimogo kora moko ligio mungu mobeke ke goko geria neri nyabwari eke goko kora ntoki karo
Yako to sumbwa ngabono ngamochokore bara no ekibine bie binge because the gento ke mero so that is obwegenwa asenyuomo ndikwana nego ekera abantu bakora ngabanga barabwa ngabona itaka to tebie bio ngato tebi aseme chandere ngajere iga ikona ikotu atebire about food chindagera chiro sigubu ya mami takobeka chingeni bwa karanga uri chikoni ukaganga kumenya kigure ngabona ndiza ngo kukaranga ukobeke chikuma mugako so kusaba chibiribiri ngabona ibiribiri kase na ikeire mungina gaki wono mataka ndagera kanaga ke nkanga kalimu akarosi kera bana bakando keke bono karosi buya by the way no na gachai go korosia korake ndoki mungina kwiri ibere paron mugakura nywe turungi no mabere nkyo benga kuchikurusia pesa ngakanekyo ko ngore pesa yekyo ibere mina bingo korake ndoki abinko ninga kaneke ndoki bono maka usinywe ngombe ndingi kuchikoera maji ngiako yera maji rinde gari oroje na bani jengi ngoli seria ngombe ngombe yo kwaka na jiba cheke ombe agarake ndoki lakini manyanko be kerundi ibere kaka biruranu gakobiro siri buyega ibere gongo na topiri bata bakakambali atara kuna koiko tanga kwa ndike ndoke mokuni gake oigunga kensere mbuyere kento kende chinsanto bwati sickness by the way is very kinde ndoke ke understandable ngoikere kara abantu moko kinamo oyo burwere bwa ndoke burwere tege ndokolenta nege ndoke kora ndoke abo yondo minara arware kwamanya kumuchwara bobe. What can I do? Monsani onenginda akola simu mtandao jibo. Will you switch off for a minute? Switch off because I know what I'm going to talk. Komore nyomba minu burwiri na bako rake ndoke. Akaro burwiri bwachire manyanga kimo kore akaro burwiri bwachire. Manyango muntu oyo nyuma atara arwara ngokora arengi. Bono burwiri bwake ndoke. Abanya gusene sukari gusene mogongo gusenkende kwamanya kubwata kwa mutenga bono kuchakara abunje tini kolenda muntu monene kunyare kanende pako muntu chiacha chonsi chaso kabasari omatengo muntu akotam omuntu akotam nga inchenje kolenda muntu ne chiacha chaye nobono borwaire tali muntu chokara ndo kiko omuntu ole gocha komukonya paka bachi koligiyo muntu gocha kolenda mugaka kurwaro kana nyagitari bachi koligiyo muntu bagwakana na mukayo ko ndike kiko oro mugako none karara paka abana baya bamura baguja baje kumubangusha basa bayiseke badadadi ono bosokumba kwa ndike kiko boyo dato mizo to kutotengera mungina kongretare akanyetendika yake kuruke kurwa esabu yere bache bae ninkore kento menye by the same the men na basacha bangi no balego tanta tu kuikange asomongno yekeranyo le mechanda karo bakando keke nate bati baria bakengoma to mugaka na bagucha etoke kwarwari te mapema bono muri babere onyagacho kurukade ngotenga baba arwara musacho manya kwikaranse ero baka saa 2 ochete saa 1 saa 12:30 ari ira kiri umanya kubuli wana mwaru waratura njara igona nga aruga paki akuneke Dani kagize dani nando mungno ndo manya ko imuka nande otumba kare ngingo cha kokora nando chikokorugera nando karazi tutabwateka totima iso paka bwara tu nando gwesaba nande kwaragera nani chani wake kwatika abunga bawo asakobokera mambia akora kendo kie ai ndata ko tebanga ekero burwire bogocha na obura ite conflict lakini mumanya ngake kendo kie kangara kiabugire kyo moyeli. Another one. Yes. Daughters-in-law. By the way, ekera kingo kolera. Egente kenkere mbate ga. Na ege ndogenda na to koeresa ga. Muchando kyogo choba sabana abekero bachire. Ndegwana ini. Muchando ki ogochoba ekera abana bakando kieke bakaba mura bakando kieke. Nabokonyora muri nabana ba obuya. Muchando ogochosoera ekero bakaba mura bakando kieke. Bono ndatakote abana bora nyoro ngomwana oyo amasingira asakinerete. Ta kubwika na ayao enchanere kwara leta abana ba bono una kararire njira kondo kieke
ararire wono gwata kabuna charero iga a switch automatic asoe automatic ko babuna bali bango bao ine nyarekane bono twale ku understanding ekara bana bachiri twabaira ngora banya gosoma boka ngora banya kunywera ngora thinde rero ngayugo cyo kubanyora rero bagochega kwe gubaga ndikeke bachirega nande basoka gucha mate rero basibate bana bangaine iko bako batebinga gento mogokora eritomenye ntoko menya sinu umuna konde etega nche eto toba kwaniga tokanda rojarali akeka kunyora bana bangero mbamenye tika wono kwanyoro meta ebwika lakini oise kutoka tomenya asenjire emenya elendonge ekobege ntekia by the way tokoteba aba yes bano because ngorana ba enjirajete tabara chemuno amnesile yo chakonkonya wala ngogolega siya chakokora ora gara taisai kyagara acharime kono nabiaro jaga gora ndiki jaga muanga because nani abwate bipima go mupimira ekera achire bano ani abwate bipimo itagose mugondo taliba kwamenya kanyambo gonde takwatiki itasobone chiri bakendo keke bari kulimira bose biraga use manya gora kendo keke no mumurata chiti ko mukora interview nga mukombe interview nero interview takwatiki kendo keke tamokore ti eno montaro mogoki otaba batokora kendo keke togende omwali omucharo kendo keke bati wita ukagera ngomwana yekera achire eitano ne chindagera abana ne chitauni bamenyerete abantu chitauni bakwibulira abana baba kinerio abantu batuka mabwata abantu bako bakorere gasharari nyumba kono kwa nyumano yo mane kitamba ko chabuo ekena aro kende ngeria kanto kende ngeria mayete gento muraro che no mukungu bono obwente koiro mwana orio omorosi ngora muthe baba naende bonyeri bagwancha rindi batebereri kwa bane barongo zo kwarra timanyeti yes korugariko abana bange bakire chinka bakosenge kwasenga joko ngobo kumobo sami abana bayino la kwenda kuruga aya ko kanyoro yore tukama yitukuruga mareta arasu kuyege dikuno bukaba wakaraje bokorugwa egento kende ngera yes mam ndara kwana ngera totara baka ndirgo ketika abana baita abange babona iza tubabege di boarding school yes umwana wose wakuru primary ne boarding yari ogende secondary yari boarding wono ekera guchanka ndonyoro mokonyi nagorete naro kwamotebinga endo kole homework umwana okoro homework wono kitamba agoche gukura kwanyora tamaiti gende koros chindagira cyane wono egende kinabo ibe twende ukibikira malani ngaki umwana gachire betunorio omufunze nkiago korona talibo wanango chabali bacha rindi no ne chirusa kala bachire chirusa talibo kubatuko yaka bana nanje na ara tebi abana ko bachire bana bona buka bagotikara chombe njiro na kiregendo igotuko batenga kuchaka nduri kuaka na muntu moko yata kendoki ebuna bona Jumapili twasimegete tuli mugondo kero montere ni yaene bichingende kujia toji motu no ndanje twarajiba tote kubukimara nduriko ali bukimaba twakoli abana bamanya ngebintu okora bintu kieke chinsi akati ni kune chinsi akana ndabana baro ya bona ngo tanga nu na indukara antimokia na ite nara omwana omanya chinsi akana chiko sibwa una chokora bintu kieke na kyamyo mwishe pambo mogongo ya chombe chirabe by the way train bagakarinde kale bintu kokorubya arengebo bantu kutrain barenga abantu buya rero no omwana omumurata maitiko gosibagetanda egetanda ne bundi akorangiria chakora ndoke omoaga koro gotengete ngomwishone egetanda akorara ngige kosiba le bundi sibari dangerous mwegeri ngeke kobwatuga gekora kento keke gesibuga onti kankorere nganere egento nkera mo gochanda abana bainu akara abana bagosoka ndegwana ine amangana chiombe bono mwise konyo la sagucha osomo muro mujara ndoke abasa bange ba complain nga igo muko bachanda dani akaro mwana akire buo
ochire kuyo muiseke aboro mushiriki wakali guri bobe pi baka abana baondoka bona baboire kunyoma igwa asebu kuga katoko some buku karo babo Rebeka bagosoka na abandi no Yakobo muiseke nakachira kanwe talinga na abaibuli basabete igo baetu ebyegwa tali abaibuli bo musike bare goteba aba bakoira na ubare koreta nga asenge njito koira ntori ko muira ngaki ntori ko muira bosa ntore negento lakini bona intwa ni ntuto ko gento kieke twa cheta abantu alikinde Nairobi ya omwise ko bwanchani no murisho no yo mubwe kanise ko rukabete banchanire kara banchana tumanya kogenda tuju kwamba tania bagaka barangiri kurugushya ndaba isemoke umuntu oyo buna amenye Nairobi na abana mwaka nakwete bona basaja bamura bamwabo umusaji na bale moyo bakaranga urugushinga njibona mugende umwana ngo cyakora ndokiye tati bigaka byarwite gusya bigatumina bagate abanganye mubwati 500 500 iga 500 okoboko 500,000 mumanya ko korage ndokiye na ndino mubati ndike gusigo tu achiro bokima tonya no burugire bintu bikunekire nto koli bokima utara korage ndokiye na ndino ndino kuno kutoire tanga naka ni twale ko irua ntuji tikoragera buya garende Jaya kitoko chikokora tata chindagara chiro siri saa 5 to ikiro muchi bakalamba saa 8 ngo baburi robono baba mwara bali bande totali konyoma mwara ko tobagero bwaido ega onye moko inakosa dio yu tari ko karageto ke oyo konyoma karageto ke intuntu anyoma te tokakora to ege to karageto ke tata ichikali ndiko karageto ke bono chanti siji magaka bumetinga kwanza umuntu oyo tomasomete ono mwana okogenda gaburi uchikura abo mugabana ubaburi mwara kutikana ndarabe gabana mwara ko mwachikura abe gabana tomanye ko moche arare ko togane gabana to kuya no ene milioni tware kuru ekyagera jibazele ngachikote ndike bono bagaka bali bakanga ono ngamanyanga gakiansambi na nchinga bumuge wanya kinda kenge iganya sana ngato bongaina na nchinga rangiri mumure kujisiko ngakibakateba ngabangirire 500 ngamonda musi ile ngabono bwata 250 Amateko ndiango tebi. Bono batebi. Bono kulingana ne culture yo mugusi. Kwanza ana magosto tokolete. Tali boro bo ntali nto bwente gocha. Na itoko genda nka bachika seinu. Na ende toba chombe nyamagorofa. Toko imukiri bu 200 ejo. Togenda keroka. Tokole chingombe cha 20,000 chombe no nyembi bitini. Tobatebi ngagenda bwiri. Ngamate bona yemose tegwesumbwa. Bona kwanza ngasonga batenga bona ngedokora. Bona kulingana ne kali cha twagosiri. Bona namba na kika tutari igwana. Ekya turasa atabweneredi. Bona twatebiri mugocha gocha gusi mu ichombe nyamagorane. Ndobwati besa ngitoko ba. Ngaya tagarara. Bono tadangari bona bagaka banene modo tebigiro neke kushimata te kwanga nkarangari umwise kana nje kujikando karabe kesu munga baba togo soka kwatikiro kaboli ngina aye baba ngakikwa bangete no mumuro tutaraje ngabona nimaite gamate yaye mwana bono yo abande mbale barache baje ko saliye oboko bane bale barache wana ngabate toso akatoa ke gari metokora kendu ke toka igole gari merangu kanyoro morandi borongo nga pasta karatika pasta wakima na tuatika mesha pasta kara kendu ke karatika ngobuni ningi pasta ntukulinga ne kali chanto kuli bokima kosa nga yaja kaki nyaroka yajire yabate bitika mbate una bakuruwe compound yimi na hakuna hiyo story itawa diki jana achi kanyora ba achire nsi baba ngabona pasa ni twara kukwana ngabate yangi tukukwana moja nga ngabate rangiri mungina nyene baba ngakimwata bantu no mwana ngane 250 twate baniti bono ni kina de yaba
ngabono njini matike baka gamate mu muri mento mongono ya 50 chike 300 na ande chibeke account yaye abaka bale bate bunga kerege ndo kerete esabe ragira mana watu ajia toto batengo mongena bakora ndi no mwana bono kende ngeri ketikarete mwako ria karo mwana ria karo bibiti chiribibiti arwete bakabageru bakorege ndo keke bachere gusi tokakongo ndo bukima bungora ngora oboko bakora ndo keke taguchanda abana ekaro bagoja singa chino ani kwata ngano nko bwenera bona nonyo butaka konye bombwatete noko ndo keke ikento ke kongechi abangi nambari nganero kudetermine nganero goteba nonyo mugakoro akomande ngende bona abwa kuchintacho cyoko eza chintacho kwamanya konyo mungina kogenda kumana chombe bangi nambari bakoenda kumana chombe na baka babaka nkeke bale moyo it's very dangerous bona ina rama sikane etoka ndo keke alituate eba ekaro kwenda kumana chombe no mugako ko ndo keke dani okogamba ligo liwa karo ndo keke wakora ana achiko chioya ayoko ndo keke gose kwagenda kugamba chombe cha onyo mwako siletera baka bande ba minombara wakana ngebitone byo mwana one wako tumaba murabao ezabu yakaro ndo keke lakini ndio takote abainga nategemea na poma poma bantu balende ne chinderia nchire ngonda takote abakati kumulishia nda takote banga ebibyonsi mulenda abana baino asobosera asaka to bali bakati ndia mambi mutabo kingo batengana no mulishia batengana kana tikana nando yobatengana mu kwa to sabe to kende kangari byabugide bibere basa mwazo bwatana man kwa na libro ya sickness kwa na libro ya kwa kanini nja kare kwa kanini kwa kanini upasta abana tubwata abana kitabari go sisana tubwata umwana asomete sana ibere tubwata ubu asomete PhD aka tubwata umwana asomete PhD gara tika mungu no mwako yabateba aka to sabeni nada katu sabi nibo wato kana kulingana nga yesa megete nga yegete nando ko sabi jibasito ineli chiko abirego aya sickness ichiko dia bakristo igibo kristo ekero ko nyoma bari ko na ekinga ikira sebuku tagarara akaratika asebuku nga ikire kwate aba sebuku to confirm ayebono ekero ko chakonyora bari ko nyara ali so wikira nabo ko muririsi asaba asiale saba wikira una bancha akiri usuboro mwana bona asikwa kora kuna wakora ko ayuno mukiso kusuboro mwana abo sikwa kora ujino wage ya bona ndi ngento kende sickness kaganda asigete basta kaganda asigete ngone sinyo bachagaje tisent kirega ibere enyumbende umuntu ole kare ku gospel oyo ndole garo mwesitie no kogenda chiko musabera mukuti kanda so mwesitie kusabera ukanyora ga gwiricha ugote gwiricha bona gwiricha ingenda ujo mulisia ukanyora kurera ngata ko mumino yo rosire ese ngejale gwiricha taji ko bokora kuna tagiti wako akataka kuita litukerio uyo kuchakonyora na chira uno mulisi ko musabera inaji ko musabera nkonyora ndo uyo mufuri ko spenere karama keria yego chabakaje keria te gwa na no sabe yo bachi chiti sen kuminga ki ntendere okay sawa ntende tikara ngode omwako ata tukuita asengejo muminoye ata tukito bokala una tagite ngasengejo orosire kuna kubobogoria iko bono egento kera chikorere chibebole ono mugakorwarire ono mungino rwarire kiriare mwancherana gancherana no mungino no mugako biyamono igana lyoje bono tika ande go cherani karatika ekakorere ke kiria chakera ine ere kalicha yaba gaka bagusi ngo mwana naona ninjenso medie nso PhD igo okachita malisiti yefi okwakaleka cureta wate bana asometi milioni 2 aya 300 na chakobora ya mbiyo mwana na agenda oyokokwana na ino akaronko nyoma tindu etigendo kende ege sababu ne yagerete naru ngata kunya kuchikoba nchebwe kamageka
lakini abo nkorete nyuoma ye nyangi bono bo ngaje kuchikoba naende baba ko biana ndenga tato mwanone kyage ndongere kyabete kagera konyantara liboko my father inero akaituni ibaga akore nduki akakwantara enda muchoi one gatoko nyoko nari boko bono gwikangore nduki gwikanga enderere ndi gwikanga no ndi nanjire ndosirane paka mwaga kore nduki eke bono kuna akuri no mungi na kanda standing akaro ke no nyenkende kyarengo ya kore nduki eke aganti mwana one kadi motwe inche konya ukubanga mangana ngora isabu ja kore nduki eke ekaera oyo ndako esikimu omwise kago chaso metali guru umwari muno mu P1 ndikwana ine takeka yamo mumanya ko genda omwise komo mururi karachi kumanya ngo muchiyo ni gorore agate mwisike tikatokoreki tikatotikane kya ndete bosoku kintu nkelimbu ate ngo korake ndike ngoreta sei no omo P1 no mumura omo nyaruka ne doctor ebwata chibasa buya mwise kaga mudekanyeka ibasa kile ngo bata kamdeni paka kanza betero nemia akamadhengo komentande miende obeke pasem ole tere tata bona karochi acha no ane 200 omumura kwa nduki ma to mojino na ba kana ngaki ekenkieke akarato muga koda chiti kutubora ngairenga kwaleta irenga tata kwandetera akachibwatega akareria omongone ngacheke ntekyo mwana akendo keke ore ke ntekyo mwana atoire ndekwana ine itukorie nyangi abo no bokongwa abete abana bamwabo musubati bakabeka na hamu bakabeke basha chibese chonsi piba eto mwana mwabo 500,000 na ise akarete ngombe ye grade egukamwa kamte mwana ni matali ngana ata ngamabere takali agwa sokuji no nareta mabere bono na koire ngombe ye bokwani ne gari gukobera na ndi bwata mabere muna mugwikega mukame mura chaka kora koganeria abana ba abageni bao akakora nduki ngobono ruwete chombe gati umumurana odejo mese ko ruwete chombe yes ekiagara umumureje basatu myayirenga mia lakini chacha bwa na kijire ama sikani umwana yara atwara asise byana ngnebera ngyangana bono kwanyoro gukamwa paka mwakore nyangi mwangaini more nyangi moko machi moge chaini chisuti chose muna chitajete bono paka muna moko genda nkamu muratanga ga kinya sa nganchere msaberuga nganango saberunga kora esabe kondo keke bono genda no nyola mechando padi kuna na karo kwete mwana yako chako chali tukolirio kwa ni unga inje nywa mata kwana na nyagoja ekagara ebintu kwa mokorerete ekara akora kintu kiki konta takota banga make sure ekara abana baino bako genda mwaba abo sibole bako kintu kiki akintu kutikira oda negoro to sabe omonene tata nyasaye biamano Kristo kiara gwatwari bagari okwegera ringana riao to seni asiriro ryo watorendira sinyoma chaito kurwe myaka emeke emyaka etweki